Wysoko ręce. Wysoko ręce. Duś go przed ramieniem teraz. Przed ramieniem. Zubel, przed ramieniem go duś. Nie w tył głowy. Nie w tył głowy. Co, koniec? To na chuj kurwa ten. To albo mówisz koniec, albo... Nie w tył, no. Czekaj, stop. Czekaj. No. Dawaj. Start. Minuta. To samo, też kopnij. Też kopnij. Wysoko ręce. Też kopnij. Ręce, głowa w ręce. Wysoko ręce. Koniec.